Ang tini kok ma sasinai. Ang saya hwnmani no yokliya ma sasinai. Tamni hwnmale kok kwbwi wngya no viral khaijakmani. O Hemala Koloi bai Dharmacharan hwnwi kaisa video viral khaijakmani. Abo khainai koiya ani buphayung Dharmakarta Molsom. Laithana salo khoroksa bukhuk Bidyarani Jamatia bini bwsai Dharmacharan Molsomno social media viral khairkha, bwrwi sikili Himali Koloi bai hamjagwi kharlai thangkha, ano khe saknangya yakarwi kwlango, abo haikhe nokni bihik bini bwsaino viral khairkha social media o. A bagwi bini bwsai Dharmacharan Molsom tangwi bihikno yakarwi alka bwrwi sikili bai hamjagwi kharkha, abo joto bwkhani kubui kok sawi khwnarkha. So abo joto saimana bagwi Kokborok Elapdari channel parijor kaham naidi joto buji manai. Tei nwngbo jodi chwng bai mungsa swk share khainai muchung tongkha hwnkhe display chini Facebook or Instagram ID nugwi mankha na, aboni link description o rijak, yang tini oro chwngno share khlai mano. Note, video jaga je chwla chwngno sawi khwna rwmani abono jotono sanai. Tei waisa saphinai video jaga o bwrwini bwsai chwla Dharmacharan Molsom je chwngno sawi khwna rwmani abono sanai. Norok display o chwla bai bwrwini photo kaham khe nugwi mankha na, chwlani mung Dharmacharan Molsom tei bwrwini mung Bidyarani Jamatia. Dharmacharan Molsom bai Bidyarani Jamatia puila jora hamjagwi chajagwino kaijak laikha. Kaijagwi paima ulo borokni bwsa khoroknwi wngkha. Phiyaba nukhungo kisa misa walaimung phaikha hwnkhe o bihik Bidyarani Jamatia nok yakarwi buma buphani nogo thangwi rok paio. Haiphano bini bwsai Dharmacharan Molsom teisa bihikno kiphilwi naharna muchungwi thangkha hwnkhe aphuru bihik bono saknangya kutugwi nokni rikhlai horphu plus tei bwsaino sao, "Ang tei nwng bai nukhung khaui tongmaya, kakna khe kaksidi, alka bwrwi bai phano thangwi paidi." Abo hai khe bihik Bidyarani Jamatia salsa salnwiya daily bwsaino kutugwi sak nangya khlai kok saphu. A bagwi bwsai Dharmacharan Molsom jolijagwi tabuk hinkhe tei khoroksa bwrwi sikili Himali Koloino hamjagwi nogo twlang tonmani bisa eba bosor kaisa wngna naikha. Tei nukhungo joto okra borok sai manma bisingtwino bwskang sal jora Dharmacharan Molsom bai Himali Koloi kajana kok tongmani. But yagulo bihik okra Bidyarani Jamatia abo joto saimani direct bwsaini nogo thangwi kok saka, "Ang bai tongliya kubuino kaksina hinkhe rang 1 lakh rina nangnai," hinwi saka. Bihik okrani kokno khwnai yango bwsai saka, "1 lakh le rwi man glak, 80,000 eba 80,000 jora tei rwi mano," hinwi. A bagwi bihik okra bo puila 80,000 phano rwdi hinwi sama bai bwsai Dharmacharan Molsom 40K eba 40,000 rikha tei bupha 20,000 rikha. Total 60,000 rang rikha Bidyarani Jamatiano. Hinkhe tei 20,000 rang rinani baki tongkho puilani bihik Bidyarani Jamatiano. Haiphano tei 20,000 rang rina bagwi tabuk yaphao rang puisa kwrwi wngwi rang rimaya wngwi tongmani aphuru Dharmacharanni apon buphayung tei bihik okra milwi o Dharmacharan Molsom tei Himali Koloino kharwi thangkha hwnwi viral khai majra berse rikha. Viral wngma ulono bihik Bidyarani Jamatia bini bwsaino personal message khlai saka, "Nono viral khaima ulo ang bo chwla kwtal mankha," hwnwi samani bo nukjakha. A bagwi je majra berjaknai Dharmacharan Molsom saka, "Ani nogo joto saimanjak o bwrwi bai hamjagwi tongmani. Phiyaba ani apon buphayung tangwi ano hamya swnamwi viral khaikhe ang buji maliya," hwnwi saka. Swk khainai dinge norbo Dharmacharan Molsomni khuktwi bo tangwi bihikno yakarwi alka bwrwi kwtal nakha eba alka bwrwi bai hamjagwi thana nakha. Bini khani kokbo norok joto khwnawi naidi bini khani bwkhaktwino. Ang bo kaisa kok ma sasinai, viral wngjak ba saya hwnwi tongmani, yokliya ba ma sasinai, omo hai rok waisa phano ma saya kho. Haiphano ma sasinai yokliya ba, o Himali bai ang khar thango hwnwi viral khaimani, abo kebo ya ani buphayung, apon buphayung Dharmakarta Molsom, ani mung khe Dharmacharan Molsom, buphayung hinkhe Dharmakarta, para hinkhe, ani para hinkhe Twibaklai Molsom, tongmani hinkhe no Kila o tong ta. Hinkhe ba, tamoni bai hai khe khai kha, tamoni bai viral khai, nijini bwtano le bui bo si tongo hinkhe ba, o Himali bai chwng hamjak laimani tabok hinkhe 1 bosor 6 mas wngkha, 1 bosor 6 mas wngkha, aphuru le tamoni khaiya, tabok le tamoni khai kha. Amoni bai ang kisa sai khwna rw siwano. Bidyarani le age nokni se ongkhar di hwnwi se nokni se ongkhar rwjak. Hinkhe ba tabok le tamoni viral khai thai ba bo age khaimaya de ba? First o chwng hamjaklai phuru bo si tongo. Pura si ani nogo twlangwi buma bupha song bo sijak. Ani jaiti gusti luku borok joto sijak. Sudu panda wngya kho. Himali Koloi bai chwng kwnwi. Hwnkhe je panda wng phuru le kok se bang ba, je panda wng twi phuru le. Panda bo wngnai kha, aphuru bo kok se bang kha ba ang pal manjak liya. Rang sankha bo 80,000 sanmani 60,000 rwkha. Baba hwnkhe 40,000 rwkha, ang khe 10,000 rwui hai hai tuktak khe kisa kisa khe tei 10,000 ka rwkha, 60,000 rwkha. Hai tuktak chalokma bai ba 60,000 swlainai kha ta, hai phano 60,000 romkha cash romani ba. Hwnkhe bwsarokno bo chalogwi tongo, o Himali Koloi bo sis tongo. Bwsarokno chalokmani hwnkhe rohordi, bo se ano sao, bwsarok le bahai khe tongnai, bahai khe chanai, kisa misa rohordi hinwi bo sai tongo khe ba. O buphayung bai Bidyarani le bahai khe viral khailai kha ba. Tei masa tongo ani buaijwk, ani buphayungni bwrwi, boni bumung Eni Murasing de sido aro swijak, bumung asol maya ba. Hwnkhe ba tamoni bagwi hai khe borok le rothai tong ba. Baksa kheno chwng tongkha do kila o nok baksa, mane nok kaisa tongmani no room kheno alada. Chamani kheno, chamani bo alada, room bo alada, buphayung song bai tongkha. Twi baklai o swrapsa tongwi kila o thangwi aro tonglaikha. Mane kila o to aro to thwiyasak tongya. Omo nok rok tangbaiwi aroni sep sinai hinwi tongmani se tabuk kheno viral se khailai sio. Omo ba twma hwnsinai ba bono ba chaliya ble, ang de chaya, borok de chaya wngkha bono saimanya. Hwnkhe o Bidyarani bo, Bidyarani le kisa yakar kha hwnkhe bwsaino kisa kak kha hwnkhe ba tamoni nwng le bichar le khaiphinai ba. Kagoj se nwng se khud twi phaio, divorce kagoj soi rwdi hinwi nwng se sao hwnkhe ba ang bo rwkha ble tei twma ba. Nono tai 20,000 rwthai tongkho sio. Nwng bo 20,000 se pengliya tabok. Waisa bo lakh kaisa pho, waisa bo 80,000 pho, waisa bo 2 lakh rwdi pho, ang le biyangni hakhe rwmanai ba. Nwng thik khe sakha hwnkhe bo rwkhamung ble tei kisa. Hai phano ang nono sakha, bwsarokni bagwi le chwng kwnwi kaklai phano chaloknai, je chukmani chakri bo khaya ba kisa misa chaloknai hinwi nono sajak. Nwng se kok thik khe saya hwnkhe ba. Tabok ba nirok bo tongthoklaimani de, hwnkhe bo twma khaina muchung ano salai di, ano korta bo sadi, buaijwk bo sadi, Bidyarani bo sadi. Bui joto se nugo do nirok viral khaimani, nirok thwngmani de wansok twma. Ang khe lachibo do, lachibo ang mohai rok waisa bo se bo saya kho, bo ma saya kho, hai phano yok yani bagwi se ma sao. Nirok si jokhon viral khaikha hwnkhe bo ang ma sa sinai ble. Nwng si tini khud rohor ano message rohorya de ba? Viral khaiwi se chwla kwtal mili phisio hwnwi. Na ahare nwng viral khaiwa nangya ble chwla kwtal miliwani ba? Viral khaiwa nangya ble? Nwng ano viral khaikha hwnkhe nini twma lab mannai ba nwng sadi do. Mane ang no, ano chaya hwnwi chwla kwtal nasnai hai de wansok tongmano. Bwsa bo rwdi hwnwi bo rwya. Ang no palainai sakha ble ang bono no. Haikhe bo rwya. Hwnkhe ang no phaikhe bo ang bai thik khe tongya. Hwnkhe ang bahai khe tongnai ba nwng bai. Ang bo tabuk le je wngmani ta juli di, ang bo tabuk le ma khai sinai. Ang bo kisa viral ma khai sinai. Khna